Welcome to my YouTube channel Randau Ruai Kitai. Aku harap kita subscribe, like and share and comment aku pu YouTube. Hai, nama berita semua? Aku ngarap kita gerai, lantang, senang. Enda ngira dini alai endur kita diau. Aku ngarap kita ke benung ngaga pengawa tauka benung gawa maya diatu. Aku ngarap kita bejimat lalu ke benung bederiba ke kerita, ke muto. Aku ngarap kita selamat endur alai disangkai kita. Nyadi ke sekali tu aku ka mai kita nyambung ba tusun keenam nama penyadi enggau Kumang. Nyadi ba genteran ke dulu ari nya aku ngelengka ke lebuh Kumang ke kena tangkap lalu dikurung sida ba sangkar besi. Iya ke nyabak lalu perau sida Indai Pau tu tadi ditanchang sida iya ba tiang batu dijaga bala sedadu siang enggau malam. Nyadi ba tusun ke enam tu aram kitai sama ninga. Nyadi ba tusun ke enam munyi tu iya. Nyadi kitai ngelengka ke dulu cherita Kumang tu tadi iya. Kitai lalu limpang nusui indai iya ke tinggal di rumah. Tumu pagi sigi tajau sida indai Kumang ba luan bilik sida iya. Tak rebah kediri nadai kebuah-buah tajau nya. Endang tajau pengajih. Meda tajau nya rebah, indai Kumang lalu ngerarat nyabak indah-indah enda munyi ke bisi orang baru udah apus munyi kangau sabak iya. Tekenyit magang sida semua mua sekayu rumah nya ninga iya nyabak. Sida lalu begau ngadang orang bisi bebadih ngenyit. Lebuh orang mayuh udah tama ke bilik lalu bejaku enggau indai Kumang dia sida iya nanya nama kebuah iya tak nyabak. Iya lalu ngetu lalu bejaku enggau orang mayuh. Kati kena aku nyabak? Aku ga ingat ke jaku endu Kumang Kejang yang ke nurun belayar suba. Ku indai Kumang. Kati ku jaku iya suba alai nuan tak nyabak deh ibu, ku sida iya ga. Bebadu enda meh. Iya ga baka tu, ku munyi jaku ditinggal ke iya suba. Peda indai, peda manah ke tajau pengajih kitai nya. Nama tajau nya belah, mati aku di menua orang din. Nama iya minta rebah. Bisi penusah besai aku din. Pia ku jaku iya, nama tajau kami nya tadi tak rebah nadai kebuah-buah. Nya alai tentu bisi penusah meh indu din di menua orang din, ku Indai Kumang nyabak madahka sida serumah nya. Sida serumah lalu megau orang ari ulu ari ili kelebih agi sida di Panggau. Sida lalu. Mangkung, gelung, luyung laban nya endang selalu diterantangka sida kena megau orang. Lebuh semua orang ari ulu ari ili udah sampal datai begau ninga terantang nya tadi, sida datai mai senjata, mai sangkuh, terabai, duku laban ngadang bisi munsuh ngalahka rumah orang Gelong. Datai sida dia, nemu nadai ga munsuh ngalahka rumah orang Gelung. Nya alai, orang lalu nanya kebuah sida nerantangka setawak begau. Udah nya, Tutong lalu ngasuh Adi Pau nusui berita. Adi Pau lalu bejaku nusui berita penurun sida indai iya ke belayar. Alah ke datai tajau pengajih indai Kumang, rebah tak nadai kebuah-buah. Sempurai lalu nimbal jaku Adi Pau. Enti meli nya munyi rita kita ditu, aku tu nadai runding bukai. Tang mai nitihka sida nya belayar, kitai nurun nitihka sida siap enggau perengka lalu ngayau. Lama aku tu udah enda kala bamuk. Pia ko iya. Enda pia. Ko Laja. Ngai nyadi kitai tak nurun nitihka sida enti enda nemu penunga sida nya alai tunga enggau endur sida iya diau. Diatu ga perundingka dulu diatu. Udah nya, baru sida iya lalu nanya Geluma ini Manang. Iya lalu bepandang batu karas nilik sida Kumang. Oh, udah jauh bendar pejalai sida tu. Nyin sida udah datai ba menua ribai di tasik besai din. Kumang udah disimpan ribai dalam sangkar besi. Ko iya. Oh, enti meli nya nadai runding bukai ngayau kitai mayuh tu, ko aku, lusa kitai nurun. Perau pengayau kitai kami nya kena kitai, pia ko Sempurai. Orang mayuh lalu beserakup madahka diri deka magang nitihka runding Sempurai. Dia iya lalu idup isi ninga peransang orang mayuh. Iya lalu maut tiang tengah ruai sida Tutong. Nya meh rumah orang Gelong nyau guyat-guyat laban iya. Orang mayuh pan bela beguai pulai lalu ngemas diri nurun ngayau. Chukup kedua hari bala sida iya lalu berangkat belayar. Adi Pau nyadi tuai sida ngayau, sida belayar behari-hari siang belayar malam belayar ga sida nuju ke menua Ribai. Lebuh sida iya nyau datai semak tang apin pegari ga menua Ribai dia sida berunding ka ngatur enggau akal dikena nyerang kuta istana Ribai lalu ngulihka Kumang dalam sangkar besi ba buntut kuta din. Dalam pemutus aum sida, lalu ngatur perau sida perau besai sida belabuh dalam sungai jauh ari nengeri. Udah nya Adi Pau, Laja enggau Sempurai lalu nyadi pengabas lebuh maya dini hari. Dalam dia sida tiga ngerebus kediri ba nengeri. Sida lalu meratika jalai tauka betiki lalu ngalahka kuta Istana Ribai. Tang, sida tiga nya endang sama udah teleba lalu nemu rampa negeri nya. Nya alai sida enda Kabat lalu terus sangkai ba teluk ari ili gerentak istana. Ari nya sida lalu ngerayap niki munggu istana. Lebuh maya nya seninjik bendar mayuh mensia tinduk magang indah bala sendadu ke empu idar nyaga pan tinduk duduk ba pala tangga pintu kuta. Sida tiga terus tama lalu ngeresa endur Kumang. Sida inilik iya ba dalam sangkar besi meda iya benung tinduk. Udah nya, sida lalu mupuk mulaika diri enggau naka penyampat. Hari pan baru berengkah pajar sida tiga pan datai ba bala mayuh ke benung nganti ba perau besai dalam seraka sungai jauh ari negeri, negeri Ribai nya tadi. Malam nya sida iya mansutka diri lalu mupuk bedayung Gadai-gadai ngagai teluk ari ili istana. Sepuluh iku sida iya tinggal beribun ba perau besai. Lalu semua sida iya bukai betiki magang, sida lalu belalai. Belindung ba madang bungai ke ngeling istana. Ari nya, sida ngemataka gaya lalu nganti bala sedadu ke jaga tinduk megang. Lebuh nya sida meda ngepan enggau senjata sedadu nya. Sedadu ke nyaga nya besi magang, tumpi besi, tanchut besi, baju besi, terabai besi. Sida iya nyangkin ngayan sangkuh. Lalu nyangkin pedang siti siku. Sekumbang nya, Sempurai seruran kejuk-kejuk berari isi deka mantap sedadu ke nyaga. Tang Adi Pau seruran nekan ke bau Sempurai apin ngasuh iya mantap. Nyau dini hari dalam dia sedadu ke nyaga pintu kuta pan nyau lalu tinduk ngantuk. Adi Pau pan angkat gadai-gadai nyubuk sedadu siku ke jaga tali rantai perau sida Indai Pau. Tak dikenuyung ke iya lalu dibiau iya enggau nyabur ari belakang. Kena pugu putus pala lalu engketik. Ambi iya kunchi ari tubuh jaga nya lalu buka iya kerepau tali perau Indai Pau. Bala sida Indai Pau benung tinduk nadai nemu utai. Angkat ari nya Adi Pau Tiga Laja enggau Sempurai lalu nyubuk sedadu ke nyaga pintu kuta. Dikenuyung ke Laja sekali iya mantap lalu enda menyawa agi. Udah nya sida tiga lalu ngalih ari belakang kuta lalu tama ke dalam istana ngulihka Kumang. Sida lalu nabanka iya lari nuju ke kapal ribai ke belabuh ba nanga sungai ari ili munggu istana. Datai sida din nemu bisi orang tiga bisi orang jaga tiga iku endang ngintu kapal nya sereta sida ngemeda bala adi pau. Sida lalu rari terejun ke sungai. Sida lalu megau orang bukai di istana. Benung orang kachuh kiruh begau di istana dia bala adi pau lalu mansut ke kapal nya ari sungai lalu mai iya ngerapat gerentak ngimbai perau indai adi pau. Perau indai pau ari puak ai. Kapal ribai ari dalam bendar. Perau pengayau sida Sempurai dibai kia lalu ngerapat nisau enggi indai pau. Semua bedil enggau meriam dalam kapal ribai nya tadi endang sedia magang nganti nyelup. Bala sida adi pau ngenjing tekinding udah sedia deka bamuk. Nya ga munyi tengkelak Sempurai seruran setak-setak berari-rari. Kepala sedadu lalu ngerak ribai madahka iya semua utai ke nyadi malam nya. Ribai lalu meri iya atur ngasuh semua bala sedadu dalam kuta nya nurun magang lalu ngalahka munsuh. Bala sedadu lalu nurun magang. Benung sida ngenjing tekisuh nurun lalu belanda nengah jalai pengkalan ke baruh dia Sempurai lalu nyelup bedil enggau meriam nya meh bala sedadu. Tak likap-likap jamah leka meriam. Mayuh bendar bala sedadu ribai parai di rantau jalai. Nya alai, nadai mayuh agi sida tedatai kediri enggau bamuk dalam kapal. Bala adi Pau endang udah sedia nganti bala ribai niki ngagai kapal. Dia sida lalu bepantap munyi ke nesap tubu payam. Sida lalu betumbuk munyi tutuk ujan setian. Adi Pau tampak agi kering ari sida bukai lalu iya ga enda masuk nya alai dengah enggi iya ga mayuh agi ari enggi orang bukai. Meda bala sedadu diri nyau ke habis parai. Nya baru ribai seduai anak iya nurun ngagai gerentak. Iya lalu ngangau, Sapa kita tu bangat ngemarani nya ngemunuh nembiak aku nadai kebuah-buah. Uji aku tu laban enti kita bangat berani. Pia ku iya, mansang Semurai Sempurai lalu deka mantap ribai. Iya lalu disakap Adi Pau. Anang nuan. Ku iya. Enda nuan tan laban iya. Alau meh enti nuan deka. Mansang meh nuan kitu. Pia ko Ribai nganu Sempurai. Anang kitai agi bamuk. Pia ko Adi Pau. Nama meh kita udah munuh bala nembiak aku ngemayuh tu. Pia ko Ribai mega. Badu enda munuh meh kami. Nuan ga ngurung Kumang. Nya alai kami tu datai ngulihka iya, ku Adi Pau nyaut. Kita enda tau ngerampas iya ari jari aku. Iya bisi penyalah, ku Ribai. Nadai iya penyalah. Tang iya semina diperinsaka nuan ngapa, ku Adi Pau ga. Enda liat agi ati anak Ribai ke bediri semak iya ninga seduai betalat ke jaku, dia iya lalu ngedar ke enteran sangkuh lalu nikam ke sangkuh numbuk Adi Pau. Sambut Adi Pau ngena jari kiba. Iya lalu engkechit ari perau ngagai gerentak lalu nyurung ke sangkuh nya ngagai anak Ribai. Nah, ku iya, sangkuh nuan. Jingkau, anak ribai sangkuh lalu dientak iya baru ngagai dada dipau. Disilat iya ulih lalu patah genteran sangkuh nya. Meda baka nya, lalu engkejuk Sempurai lalu mantap anak ribai tang enda masuk. Anang! Ku Dipau ngerara Sempurai. Awakka aku siku pen ngelaban sida iya. Enti sida deka umbas meh Sempurai lalu mulai kediri ke dalam perau baru. Ribai seduai anak iya lalu berengkah bepanap ngelaban Dipau. Sida tiga sama enda masuk. Nyau ke leju sida bepantap. Dia ribai seduai anak sama ika. Seduai lalu ngaku diri alah. Alah meh kami duai tu laban nuan. Pia iya nganu Adi Pau. Tang aku minta kasih nuan ninggalka Kumang ditu laban aku deka bemenantuka iya. Aku enda nemu nyaut jaku nuan nya laban kami tu ukai nurun ngatur iya belaki. Kami tu datai sidi deka ngambi iya. Ninga rita iya dikurung nuan dalam sangkar besi. Enti nuan ngemansang ke jaku deka menantu ke iya, nuan tau betemu enggau sida apai indai enggau menyadi iya empu, pia ko Adi Pau bejaku. Enti meli nya alah mah aku tu laban nuan, ko Ribai ga. Nya alai kena aku madah ke diri penyalah diri aku meri kita kapal nya kena kita pulai lalu kembuan kita. Semua perengka dia diberi aku ngagai kita magang mangkuk emas tu. Bai kita pulai lalu beri ngagai Kumang. Tu kena aku besabi ke penyalah diri udah ngurung Kumang dalam sangkar besi ngelama tu, ku iya bejaku. Nya ba tusun tu aku lengkap ba ditu dulu. Ila kitai nyambung. Ba tusun ketujuh, sida iya ke mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Ila kitai ninga ba tusun ketujuh au. Minta ampun aku ngagai kita semua enti sema bisi salah silap ari aku, ku minta ampun au. Ti kita ka bisi cherita ka ditusi kita, cherita seram tauka cherita kala nyadi ba kita, kita tau nganjung whatsapp kita ba aku au. Whatsapp tauka email ulih mega. Terima kasih ngagai kita laban udah support aku. Nyadi kitai betemu baru ba tusun ketujuh naka tu dulu au. Terima kasih bye bye.